2021 hk'awꞈ February ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, lawˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ ehˉ 6. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ ehˉ 6. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve k'o, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ loˍ ve. Teˇ pawˆ htaˇ, sho juˇ teˇ maˬ htaꞈ yuˬ leh haˉ pui htawˆ caˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Haˉ pui htawˆ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve pa taw, yawˇ maˇ paw sha, yawˇ haꞈ g'awˇ ve yoˬ. Haˉ pui teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo haˉ pui htawˆ leh yawˇ a shaꞈ hu ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi lawꞈ ve ceh yoˬ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ yaꞈ k'aw jaˇ lo haˉ pui htaꞈ yawˇ htawˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ iˉ mvuhˇ ciˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ leh laˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ g'a leh po htoˇ ve, Ngaˬ kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ k'o hk'aˬ ma daꞈ heˆ tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Yawˇ dawˇ ve bon lawˬ hkawˇ yawˇ dawˇ nyi ve htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, teˇ hk'e tiˉ laꞈ haˉ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ te leh iˉ mvuhˇ ci leh mvuhˇ toˇ miˬ toˇ ve hk'aw lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, mvuhˇ cha chiˉ jaˇ ve pa taw le, yawˇ uˉ tcuhˍ hk'oˆ hk'awˇ ve uˉ tcuhˍ pa taw maˇ k'oˆ, yawˇ kaꞈ kuiˬ sho kuiˬ sho hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ k'aw jaˇ lo cawˬ ve suhˉ ve teˇ hpaˍ suhˉ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ nawˬ k'ai goˇ k'ai ve, Oˇ, ngaˬ jawˇmawˇ lonˉ aꞈ kehˉ ngaˬ mvuhˇ nyi g'euˆ hpehꞈ ve hk'e k'o, chaw yaˇ htaꞈ hk'a ceh ceh maˇ chiˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo baˬ lehˬ te piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ hk'e tiˉ mvuhˇ nyi k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ve ceˇ. Yawˇ mvuhˇ nyi k'awꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi lehˬ g'aˇ hteꞈ chiˆ g'aˇ hteꞈ chiˆ hk'aˬ ma chiˆ kaꞈ, moˍ teˇ ceuˬ laˬ leh beh a laˇ k'o, aˉ g'uiˬ ha baˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, oˇ, mvuhˇ nyi aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ moˍ law tehꞈ dawˇ leh, yawˇ moˍ hpehꞈ gaˇ tcaꞈ tehꞈ k'awꞈ dawˇ htaˇ, moˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Moˍ k'awꞈ hpehꞈ ve hk'aw lo moˍ te leh moˍ hk'aˬ gaˬ hk'aˬ te toˇ leh moˍ hoˆ toˇ hoˆ toˇ ve te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ kaˬ lo yawˇ hk'a leh beh teꞈ a taˍ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw laˬ leh meuˇ a laˇ ve pa taw, moˍ chi yawˇ maˇ k'ai gaˇ kaꞈ mvuhˇ haw meuˇ hk'aˇ suh g'a k'awꞈ paˇ k'ai ve ceˇ. Po htoˇ ve ngaˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ a dawˇ ve awˬ mvuhˇ haw laˬ laˇ-o tehꞈ chi te maˇ g'a lo, ngaˬ mvuhˇ haw k'awꞈ hpehꞈ gaˇ tcaꞈ tehꞈ dawˇ htaˇ, mvuhˇ haw k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve. Mvuhˇ haw hpehꞈ ve htaˇ yawˇ meuˆ gaˇ hk'e meuˆ baˬ ve, yehˬ meuˆ baˬ ve, chehˇ meuˆ baˬ ve, k'awꞈ meuˆ baˬ ve g'aˇ hteꞈ te te kaꞈ, oˇ yaꞈ k'aw pfuhˍ lo cawˬ taˍ ve haˉ hpawˇ teˇ maˬ yawˇ hk'aˬ ma zuhˆ meuˆ kaꞈ, haˉ hpawˇ oˇ ve chaw na na maˇ te, haˉ pui shiˍ oˇ ve chaw yeˬ jaˇ na na maˇ te ceˇ. Po htoˇ ngaˬ hk'aˬ ma meuˆ kaꞈ ngaˬ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ hui ve haˉ pui shiˍ lonˉ cawˬ sheˍ law tehꞈ dawˇ, haˉ pui shiˍ hpehꞈ gaˇ tcaꞈ k'awꞈ dawˇ htaˇ, haˉ pui shiˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Haˉ pui shiˍ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ ngaˬ lehˬ heh jaˇ mehˍ, mvuhˇ haw meuˆ kaꞈ maˇ tcuhˆ mehˍ tehꞈ dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ paˇ lo chaw teˇ g'aˇ laˬ leh sho juˇ yuˬ leh dawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'ehꞈ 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 leh hkoˇ e law, po htoˇ ngaˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve kaꞈ haˉ pui htawˆ paˍ cawˬ sheˍ law tehꞈ dawˇ ve leh, haˉ pui htawˆ paˍ hpehꞈ gaˇ tcaꞈ dawˇ a htaˇ, yawˇ haˉ pui htawˆ paˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, a poˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ gaˇ ve hk'e le hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ chaw daꞈ ve maˇ heˆ. Hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve hk'a peu-eˬ chaw daꞈ ve maˇ heˆ. Heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ g'a ve kaꞈ daꞈ ve maˇ heˆ law. A yeˇ uiˍ ve awˬ hpehꞈ chehˇ, a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ ve, sheh k'o k'ai taˍ ve 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 6 ka naˉ 6 hk'aw lo, awˬ tehˬ k'oˆ k'o G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve k'o daꞈ ve yoˬ ceˇ. Nyi hk'aˇ suh ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ teh ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ ceuˬ tiˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Aˍbraˍhanˍ leh yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ paw sha jaˇ ve hk'e le, Lawˇtaˍ kaꞈ paw sha jaˇ la ve, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma kaꞈ peh jaˇ, ceˇ paˍ caˍ ma kaꞈ peh jaˇ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ paˍ leh Lawˇtaˍ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ chi yawˬ ehˉ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ haˉ shuˍ paˍ awˬ shaˍ paˍ hpehꞈ leh, ngaˬ hui maˬ hk'a te yaꞈ daꞈ ve chi maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ leh, chehˇ kuiˬ leuˆ a laˇ ve teˇ pawˆ lehˬ, chehˇ kuiˬ leuˆ ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ leuˆ tcuh ve Aˍbraˍhanˍ chi Lawˇtaˍ htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ ve hpawˇ lo leuˆ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ leuˆ a laˇ, mawˇ shawˉ dawˬ Gawˇmawˇraˆ cawˬ ve daꞈ jaˇ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ neˇ ve miˬ tawˍ kuiˬ htaꞈ leuˆ a laˇ leuˆ tcuh ve teˇ yanˇ, Lawˇtaˍ awˬ hk'aw leh Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ cawˬ ve miˬ tawˍ kuiˬ hpawˇ lo leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ chi hk'awꞈ leuˆ yuˬ le k'o, Lawˇtaˍ leuˆ baˬ ve chehˇ kuiˬ aꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve. Leuˆ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ k'o a shu kaꞈ daꞈ jaˇ ve aꞈ leuˆ ve, Lawˇtaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ lawˉ leuˆ ve yoˬ. K'o daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ chi Lawˇtaˍ g'a k'ai ve Aˍbraˍhanˍ maˇ g'a. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ yawˇ maˇ g'a ve pa taw nyi ma maˇ sha maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve pa taw chaw paˉ lo yawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, Aˍbraˍhanˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ paw sha la ve, g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ Lawˇtaˍ yawˇ chehˇ kuiˬ lo haiˬ jaˇ ve pa taw awˬ leh meuˇ G'uiˬsha te luˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ k'ai leh g'a ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Oˇ k'o, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ shuˍ nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ chi awˬ co co yeˬ k'ai ve, ca laˇ-oˬ hkawˇ k'oˆ k'o caˇ tcuhˆ zuhˬ ve le. Ngaˬ hui g'a cawˇ a kaꞈ maˇ g'a, yuˬ cawˇ a ve kaꞈ yawˇ maˇ yuˬ. Yawˇ yuˬ cawˇ ve naˉ mawˇ daꞈ kuiˬ Aˍbraˍhanˍ yuˬ cawˇ, yawˇ maˇ yuˬ. Awˬ shaˍ paˍ leuˆ yuˬ tcuh ve, chi ve G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve, yuˬ cawˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ yuˬ, g'a cawˇ ve kaꞈ, g'a cawˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ g'a kaꞈ, yawˇ maˇ g'a cawˇ ve g'a kaꞈ, yawˇ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ ve chaw bawˬ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ law. Maˇ coˇ caˇ ve aꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Teꞈ chiˉ dawˇ G'uiˬsha geh lo maˇ dawˇ law ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teꞈ chiˉ maˇ te ve yoˬ k'oˆ leh a sho piˇ a ve kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ suh ceh pa taw, g'a hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, g'a tuˬ hkanˍ chehˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ chi hk'e tiˉ maˇ te hpehꞈ chehˇ-aw le. G'a haꞈ g'awˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ chi hk'e tiˉ maˇ haꞈ g'awˇ ngaˬ daꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh haꞈ yuˬ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ na g'a tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 11 te leh 13 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh k'oˆ ve maˇ heˆ. Ka naˉ 10 aꞈ taˍ g'a le. Chi beuꞈ htawˇ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve hk'e ngaˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ ve htawˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ shiˍ la peuˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ. Caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ la peuˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ hk'aw leh nawˬ hui Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ ngaˬ loˍ ve caˇ tuˬ, ngaˬ loˍ ve veuꞈ k'aˇ, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ te laˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ nawˬ hui Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ cawˬ. Hteˇ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ chi teˇ hkui hk'e htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ngaˬ chi hk'e te laˇ cawˇ ve yoˬ. Te laˇ kaꞈ te laˇ keunˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ leh ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Paw sha ve haˍ g'awˇ ve meuꞈ ve kaˇ ve caˇ puiˉ ve hk'a hk'e ve g'a hkanˍ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Caˬ naˆ chehˇ ve nuˇ mawꞈ k'aw htaꞈ taˇ hoˆ taˍ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ g'aˇ hpfuhˇ g'a keunˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ te paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, bon yaˇ shiˉ yaˇ geh lo, ciˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, ciˇ cawˬ yaˇ geh lo tanˇ laˇ luˬ laˇ ve caˍ laˇ taw laˇ ve htaꞈ g'a keunˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ g'a kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ tehꞈ, choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'a kaꞈ maˇ g'a yaꞈ piˇ, te laˇ maˇ te laˇ yaꞈ piˇ, nawˬ geh hui geh lo awˬ bon te laˇ piˇ dawˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ leh bon kanˉ te chehˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh bon kanˉ te chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi bon kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ g'a gaˇ leh bon kanˉ te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ leh te ve maˇ heˆ. Heuˆ gaˇ leh g'a cawˇ ve maˇ g'a kaꞈ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh a shu yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi hk'aˇ suh puiˉ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ pa taw, nyi ma dawˇ heuˬ gaˇ heuˬ jaˇ laˇ? Ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh hkanˍ yuˬ ve k'o, dawˇ sha ve, ha lehˬ ve leh gawˇ lehˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve pa taw, awˬ tehˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ nyi hk'aˇ suh puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a keunˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a ve leh ngaˬ hui g'a cawˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh nyi hk'aˇ suh puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh ve teˇ ceuˬ cawˬ la htaˇ, haiˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, venˇbaˆ teˇ ceuˬ htaꞈ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ k'ai k'o, maˇ dawˇ sha ve maˇ gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, g'a cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh nyi hk'aˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve chaw haˉ caˇ piˇ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˇ lehˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ leh Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˇ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ, heuˆ gaˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh hkanˍ g'aˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Te leh hpehꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh chehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ g'a ga laˇ sheˍ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ nyi hk'aˇ suh ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi hk'aˇ suh ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh puiˉ ve hkanˍ yuˬ puiˉ ve, daꞈ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.